Hoy vamos a hacer una meditación guiada para la relajación con sonidos de lluvia. Cierra los ojos y respira profundamente. Guarda la respiración y tira como si fuera por un popote. Agarra la respiración por 6 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Y guarda por 4 segundos. 1, 2, 3, 4. Y tira por un popote. Siente el aire fresco llenando sus pulmones. Y al exhalar, imagina que cualquier tensión que esté reteniendo se libera con la respiración. Toma tu respiración profundamente y imagínate la tensión que se está liberando de tu cuerpo. Continúe con esta respiración profunda y lenta mientras comienza a sintonizarse con el suave sonido de la lluvia cayendo afuera. Cada gota en una nota de calma, lavándote, trayendo paz a tu mente y tu cuerpo. Relájate más en tu asiento, en tu camita o en el piso. Siente el peso de tu cuerpo con cada respiración. Respira profundamente. Visualice la lluvia como un velo de tranquilidad que lo envuelve. Su patrón rítmico es una sinfónica calmante para sus pensamientos. Con cada respiración, permítase hundirse más en la relajación, dejando que los sonidos de la lluvia lo guíen hacia un estado de mayor paz. Cada gota de lluvia ayuda a lavar la ansiedad, dejando claridad y calma a su paso. Respire profundamente. Si siente sus músculos relajarse mientras continúa cayendo la lluvia, cada músculo desde la cabeza hasta los pies se vuelve más ligero con cada gota. Permite que esta energía serena lo lleve desde dentro, calmando su espíritu. Respire profundamente y relaje su mente y el cuerpo. Al concluir esta sesión, respire profundamente unas cuantas veces más, sintiéndose renovado y fresco. Cuando esté listo, abra lentamente los ojos. Lleve conciencia la calma de la lluvia durante el resto del día. Gracias por escuchar nuestra meditación guiada para la relajación con sonidos de lluvia. Si quiere escuchar más por las meditaciones guiadas con Be Nurtured, siga nuestra página de YouTube y síganos en el Instagram.